Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hayatımda daha önce denemediğim bir şey deneyeceğim. Daha önce hayatımda hiç first class uçmamıştım. Çünkü first class uçmanın çok gereksiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok pahalı. Business class uçtum, ekonomi class uçtum daha çok ama hiç first class uçmadım ve bunu çok merak ediyorum. Bu yüzden bugün first class uçacağım. Uçuş sınıfları şu şekilde sıralanıyor. Bir en alt sınıf ekonomi, ondan sonraki sınıf business class, ondan sonraki sınıf en üst seviye olan first class. Eğer first class'ın da üstü varsa bilmiyorum. Yani bana hiç söylemediler. Siz biliyorsanız söyleyin. Ama first class'ın üstü varsa da çok pahalı olması lazım. First class uçak bileti normal uçak biletinin 10 veya 20 katı civarında değişiyor. Yani çok pahalı ama içinde çok farklı şey var. Ne olduğunu bilmiyorum çünkü hiç denemedim. Genelde videolardan gördüm ben de. Bugün sizlerle birlikte first class uçacağız ve sizin de bu şeye karşı merakınız varsa, içinde ne olup ne olmadığını merak ediyorsanız siz de bu şekilde gidermiş olacaksınız. Gereksiz harcama yapmayacaksınız. Öyle düşünüyorum. Yani zaten aranızda first class alacak olan varsa da almasın diye yapıyorum. Ama belki de alabilir. Güzeldir belki, bilmiyorum. Emirates Hava Yolları'ndan bilet aldım. Uçuşum İstanbul Sabiha Gökçen'den Dubai olacak. Yani normalde ortalama 5 saatlik bir uçuş var ve ne olacağını hiç bilmiyorum. Hava yolunu hiç araştırmadım. Sadece first class olacağını biliyorum ve pahalı olduğunu biliyorum ve video için olmasa hayatta böyle bir şey yapmazdım diye biliyorum. Çünkü gereksiz. Şimdi daha fazla lafı uzatmadan biletimizi alalım, uçağımıza geçelim çünkü merak ediyorum ne var ne yok. İlk sınıfımız ekonomi, ikinci sınıfımız business class ve son sınıfımız first class. Platinum diye geçiyor. Platinum falan ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. İnşallah abartıldığı kadar vardır. Bakalım. Evet, pasaportum hazır, giriyorum. Evet, biletimi aldım arkadaşlar. Fakat Emirates'in yani first class aldığım uçağın burada lounge'ı yokmuş. Lounge'a gidemiyorum. Özel first class'a özel bir lounge'a. Bu üzdü beni. Var demediler mi ya? Hayır, yok. Sadece fast track kullanabiliyorum. Yani her yerden hızlı geçiyorum. Zaten onu yapıyordum. Yani çok bir şey değişmedi. Biletimi şu şekilde 2A'da oturuyorum. 2A'nın da ne demek olduğunu bilmiyorum. Çünkü uçağın mantığını bilmiyorum. Bana oda vermelerini istiyorum ben. Çünkü first class dediğin oda verilir. Bu arada şey verdiler bana, bir tane yemek kartı verdiler. Big Chef'ten menüler içindeki her şeyi yiyebiliyormuşsun. Ya beni tatmin etmedi. First class almak hala olmuyor, kurtarmıyor da. Umarım daha güzel şeylerle beni şaşırtırlar. Yoksa first class no, yani kötü yani. Şimdi geçişler var, klasik. Uçağa doğru görüşürüz. Evet, biraz önce söylediğim gibi Big Chef'e davet kartımız vardı. First class aldık. Hepsini denemeli ve yorumlamalıyız. Bakalım nasıl olacak. Uçağa binmeden önce verdikleri yemekte bir başlangıç, bir ana yemek, bir de tatlı veriyorlarmış. Daha uçağa binmedik, karnımızı doyuruyoruz. Uçakta ne verecekler acaba? Evet, genel olarak baktığımızda yemeği beğendim çünkü daha uçağa binmeden başlangıçlı, ana yemekli ve tatlı bir yemek yiyorsunuz uçağa binmeden. Yani güzeldi. Fakat ben daha farklı şeyler beklerdim. Yani havaalanına girer girmez sizi sandalyeye oturtup uçağınıza kadar götürmelerini beklerdim o fiyata. Olması lazım. Uçağın kalkmasına 15 dakika var. Şimdi uçağa gidiyorum. Daha uçağa binemedik first class videosunda. Çünkü havaalanına erken geldim ama olsun. Size bütün macerayı anlatmak istiyorum. Yani içinizde bir gün first class uçmak isteyen olur falan filan. Çünkü hayattaki farklı şeylerdendir, anladınız mı? Herkes ekonomi uçar. Siz ölmeden önce bir kere first class uçmak istersiniz. Ben de sizin bu merakınıza son vermek istiyorum. Ki o parayı farklı daha güzel şeyler için harcayabilin. Yani çoluğunuzun çocuğunuzun rızkını first class'ta yemeyin. Ne kadar nereden nereye bağladım, nasıl bir bağlantı kurdum ama olsun, sevap. Ama olsun, bence bir iyilik yaptım. Hadi uçağımıza gidelim. Benim kapım burası. Tam kapıya gidecekken beni yakaladı kardeşimiz. Bu videoya anı olarak seni bırakmak istiyorum. Güzel bir gülümseme. Teşekkür ederim, abone olmayı Güzel unutma. güldün mü? Bir daha gül. Teşekkür ederiz, abone olmayı unutma. Teşekkür ederiz, abone olmayı unutmayın. Bir first class cahili olarak uçağa gidiyorum. Ya first class cahili olmak dünyadan eksik kalmak değil ama meraklıyım yani. Ne olabilir ki yani? Uçak düşse herkes ölür. Hani vardı ya klasik espri. Uçak düşse herkes ölür. Yani uçak düşse herkes öleceği için zengin fakir ayırmıyorlar. Bu espriyle uçağımıza girelim hadi. This one will be your suite. Oh, thank you. My name is Victor, taking care of you. Nice to Pleasure meet to meet you. You are free to put these straps or not. It's to your liking. Çok iyi değil mi? Bak gelir gelmez karşıladılar. Beni yerime oturttular, çantamı falan koydular. Ama burası çok şık gözüküyor ya. Şöyle yanlar, yan odalar falan. Şu an bir heyecanlandım ama tahmin ettiğime göre biraz daha küçük.
ama bayağı havalı. Ben daha büyük bir oda bekliyordum. Daha büyük uçaklarında daha büyük odalar vardır muhtemelen ama güzel şu ana kadar. Ben bir yerleştim, böyle eşyalarımı falan koydum. Şuraya dizdim eşyalarımı, powerbank'im, cüzdanım, gözlüğüm, diğer gözlüğüm, bir de ıslak mendil. Bunun cebimde ne aradığını bilmiyorum ama ıslak mendil her zaman ıslak mendildir. Pahalısı veya ucuzu yoktur. O yüzden burada durabilir. Durabilirsin first class'ta ıslak mendil. Aferin. Yani sürekli birileri geliyor, sizinle tanışıyor, ismini söylüyor, onları isminize göre çağırmanızı mı bekliyor bilmiyorum ama arkadaş oluyorsunuz yani. Bir arkadaşlık bağlantısı kuruyorlar arada. Bir samimiyet var yani, anladın mı? Sıcak insanlar. Ben portakal suyu ve normal su istedim. Portakal suyunu önce içeceğim, sonra ağzımda kalan tadı da suyla temizleyeceğim. Evet, garip bir insanım. Bu kapı nasıl kapanıyor acaba? Portakal suyunu da şeyden istedim. Portakal suyunu sevdiğimden değil. Uçağa binenler portakal suyu esprileri var ya, ondan. O esprileri yakalamak için. Düşsek hepimiz öleceğiz. Yani genel olarak baktığınızda çok fazla yere sahip değilim. Muhtemelen büyük, uzun süreli bir uçuş olduğu için ama gene de bayağı bir yere sahibim. Buralar yani kocaman. Yani neden daha fazla yere ihtiyacım olsun ki? Alt tarafı uçakta uçuyorum. Yapabileceğim aktiviteler içinde sadece yatmak, uyumak, bir şeyler izlemek, yemek var. Ve bunları karşıladılar. Şimdi birazcık daha dinleneceğim. Uçağın kalkmasını bekleyeceğim. Çünkü yorgunum ve buradaki tuşların ne işe yaradığını çözmeye çalışacağım. Baksana, şurada bir tuş var, şurada bir tuş var, şurada bir sürü tuşlar var. Sonra burada da bir tuş var, şurada da bir tuş var. Mesela bu kapıyı kapatmaya çalışıyorum. Niye kapanmıyor? Bunları bir çözmem lazım. Bunları çözdükten sonra size haber vereceğim. Uçağın kalkmasını bekleyelim. Ama bu çiçek çok hoşuma gitti. Gerçekten muhteşem bir detay. Alkış. Lütfen. Gel. Alman. Thank you. Çikolata ve kahve verdiler ve kahveyi yukarıdan aşağıya doğru dök. Bir de uçuşta ekibin yüzünü göstermememi istediler çünkü sıkıntı olabilirmiş. Fakat beni tanıdılar, teşekkür ettiler onlarla uçtuğum için. Sıkıntı olmadığını söylediler. Çekimi sadece ekibi göstermemem lazım. Ama verdikleri şeyleri gösterebilirim. Mesela bu çikolatayı. Hurma bu. Bademli hurma. Bakalım. Yani zenginler bunları mı yiyor? O. Ha, tam bir beyefendi değil miyim? Hayır, değilim. Thank you. Gazetede verdiler. Tam bir beyefendiyim ya. Yani kısmen. Hiçbir şey anlamıyorum ama böyle havalı duruyor. Sıcak havlu verdiler. Bu sıcak havlu olayına çok bayılıyorum çünkü böyle sizi ferahlatıyor. O zaman yolculuğumuz başlasın. Daha önce uçağa bindiyseniz muhtemelen yaşamışsınızdır. Kulaklarınız tıkanıyor. Benimkiler şu anda tıkandı. Normalde açılması gerekiyor yutkunduğunuz zaman. Ama açılmadı benimki. Neden? Çünkü birazcık hasta veya nezle olduğunuzda binerseniz burununuz tıkalı oluyor ve kulaklarınız açılmıyor ve dünyaya karşı sağır oluyorsunuz. Gerçekten dünyanın en sinir bozucu şeyi. Deliriyorum şu anda. Ama bakın bulutlara çıktık. Evet, herkesin hayalidir. Bulutların içine atlamak, onların içinden geçmek. Ve ben bu gezimde bunu da gerçekleştireceğim. Onun videosu da sonradan gelecek. Takipte kalın o yüzden. Evet, uçak kalkana kadar bu bölmedeki çoğu şeyi çözdüm. Gelin size de anlatayım. Hadi başlayalım. Burada bize bir tablet ekran vermişler ve bu tablet ekranlar çoğu şeyi kontrol edebiliyoruz. Koltuğumuzun ayarları, ışıklar ve kapılar. İlk önce kapıdan başlayalım. Buradan kapıyı kapatmaya bastığımda kapımız çok havalı bir şekilde kapanıyor. Artık özel bölmedeyim. Artık burası bana ait. Bu güzel hissettirdi. Şu kapı şey hissettiriyor size. Ayrı. Hani normalde uçakta insanlarla dip dibesinizdir ya. Böyle yatarken falan götünüz başınız açılırsa, horlarsanız falan kimse sizi görmüyor bunun sayesinde. Bunun dışında burada ışık var. Buna bastığınızda kimse sizi rahatsız etmiyor. Şu anda kimse beni rahatsız etmeyecek çünkü özel ışığa bastım. Bunu sürekli açıp kapatırsam kafaları karışır. Ve burası göründüğü gibi bir sehpa değil. Burası açılıyor. Şöyle basıyorsunuz. Burası açılıyor. Işığı yanıyor. Buradan şöyle bir kit çıkıyor. Bu temizlik kiti ve makyaj kiti mi ne olduğunu hiç bilmiyorum. Ama muhtemelen makyaj. Çünkü makyaj ışığı var. Yani canınız isterse burada güzelleşebiliyorsunuz. Uçarken makyaj yapmak ister misiniz bilmiyorum tabii. Sonra onun dışında çok acayip bir şey var. Bunu açıyorsunuz. Burada
Size kağıt, kalem, defter çıkıyor. Benim ne alaka? Neden uçarken bir şeyler yazmak isteyeyim ki bilmiyorum. Seyir defteri. İşte gene first class uçuyorum. Moruk. Yani böyle şeyler mi yazacaksın? Ne yazacaksın bilmiyorum. Anlamsız. Ama ince bir detay. Yalnız kalemi kaliteliymiş. Kokusundan anlarım. Güzel kalem, kaliteli kalem güzel kokar. Ve bu güzel kokuyor. Burada şöyle bir paket hazırlamışlar. İçinde sakızından, leblebesine, sonra ne olduğunu bilmediğim başka leblebilerine, çikolatasına, filanına kadar bir paket hazırlamışlar. Genelde böyle paketler otellerde verildiği zaman bunlar paralı oluyor. Şimdi first class aldığım için bunlar parasız mı bilmiyorum. O yüzden tedirginim. Çünkü bir sakıza 20 euro alabilirler. O da 100 lira yapıyor. Koyabilir. Aman ne olacak sizden değerli mi? Bu şeyin olayı şöyleymiş. Üstten basıyorsunuz aşağıya şeker düşüyor. Bile basalım. Iskaladım. Tamamdır. Yani böyle bir şey koymuşlar. Gerekli mi? Hayır. Ama başka ne koyacaklardı ki zaten? Sonracığıma telefonunuzu şarj etmek için bir USB girişi koymuşlar. Çok şık bir hareket. Bunun dışında burada bir bölme var. Bu masayı şuna bastığınız zaman açıyorsunuz. Buradan kocaman bir yemek masası açılıyor önünüze. Kocaman yani. Benim evimde yediğim masadan daha büyük bir masa çıkıyor burada ve yemeğinizi yiyebiliyorsunuz rahatlıkla. Sonra bana ne lan deyip geri kapatıyorsunuz. Uçağımız şu anda biraz türbülans yaşıyor. Kemer taktırdılar bana ama gene de devam ediyoruz. Buraya bastığınız zaman çok havalı bir şekilde açılıyor. Uçak türbülansta millet ölüyor, ben bunu anlatıyorum. Bir daha basın böyle açılıyor. Burada ne isterseniz bardak var, şey var. Sonra buradan kola mola alıyorsunuz, içebiliyorsunuz. Falan filan işte çok havalı. Yani sana puanım 10. 10 böyle yapılmıyor ama şu an iki elimle gösteremiyorum. 5 oldu. Bana biraz önce yemek menüsü getirdiler. Yemek menüsü bayağı bir kalabalık. Gelin bakalım. Burası şöyle baştan sona kadar içecek. Yani bayağı bir içirmek istiyorlar sizi. Niye bilmiyorum. Burası bayağı bir kalabalık. Kanepeler, aperatifler, Türk mezeleri, tavuklar, karnıyarık var. Bir uçakta karnıyarık verildiğini ilk defa duyuyorum abi. Karnıyarık var. Ama genel olarak bu kadar işte. 2 sayfa yemeğiniz var. Bir full içecek, bir de yemek. Kanepeler, aperatifler. Ama bir sürü seçenek var yani. Seveceğiniz bir şey illaki bulursunuz. Zaten bilmeden önce de yedik. Giderken de yiyoruz. Habire yiyoruz. Bak badem getirdiler biraz önce. Döktüm yanlışlıkla. Ye. Şişmanlatmaya yönelik bir çaba galiba bu. Şu tabağı ısıtarak getirmişler. Bu ısınmış ve sıcak. İlginç bir şekilde daha çok hoşuma gitti. Eve gidip bütün kuru yemişlerimi ısıtarak yiyeceğim. Galiba havyar var lan. Menüde havyar var. Caviar havyar demekse Türkçe havyar. Neden havyar var? Havalı gözlüğümü takayım da öyle sipariş edeyim. Bir tane tavuk alayım, bir tane meze alayım, bir tane de chicken karnıyarık. Chicken karnıyarık ne ya? Kapıyı açalım. Yemek siparişi vereceğim. Düğmeye basıyorum, bakalım gelecekler. Bekliyorum, düğmeye bastım. Hello. I want first one canapes. Canapes with an apple juice. Yeah. And then you continue with your chicken and then your salad. Yeah, okay. Thank you. Thank you. Başarılı bir şekilde yemeğimi sipariş ettiğime göre bu adımı da tamamladık. Dur gözlükle yapalım. Bir de burada daha demin göstermek istediğim yatak modları var. Buradan yatak modlarına girip istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Veya kendiniz düzenleyebiliyorsunuz. Işıklarınızı komple değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben ışıkları yakmak isteyeyim ben. Şuradan kontrol edebiliyorum bunu. Hop. Wow. Şimdi ışıkların hepsine deli gibi basmayı deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Of. Şerefsizlik yapıyordum. Işıklarla oynuyordum. Kamera bir takla attı. Havada bir tutuşum var. Yere 1 santim kala tuttum kamerayı. Ağlardım. Burada ağlardım. First class'ın ortasında rezillik olur. Ama devam edeceğim. Çünkü eğlenceli. Kapıyı kapatayım da görmesinler. Tamam. Tamam, bence bu kadar bokunu çıkarmak yeter. Komikti ama gene de bokunu çıkardı. Ama güzeldi. Tamam, ışıkları tamamladığımıza göre burada bir de şey var, yatak bölümü var. Yatağı buradan direkt şuradaki bölümden düzenleyebilirsiniz. Yatağa bastığımda ne olacak? İzleyelim. Yatak. Yatak oluyor. Vallahi yatak oluyor. Beni katlıyorlar. Anne. Anne beni katlıyorlar. Bu ne demek? Oo, çok iyi değil mi lan? Kocaman yatak oldu.
Bildiğin böyle baştan sona kadar yatabiliyorsunuz. Ama şu an benim boyuma zor sığdı. Eğer bir basketçi olursanız buraya sığamazsınız. Bakın ayaklarım çünkü değiyor. Gene de çok iyi, çok iyi. Gerçekten bayıldım. Uçakta seyahat ederken yatabiliyorsunuz. Daha ne olsun? Lounge'a geçelim. Evet, havalı gözlükle değişmek istiyorum. Oğlum buradan bir yerden bir şeyler çıkıyor. Çok iyi değil mi? Dyne'a geç. Gerçekten bayıldım. Çok havalı. Evet, genel olarak her şeyden bahsettik. Rahatlık, yiyecek, içecek, konfor. Yani çoğu şey güzel. Her şey var. Geniş, özel, private falan filan falan. Tabii son olarak ana nokta televizyon. Bir şeyler izleyerek gidersiniz. Canınız sıkılmasın diye. Buradan açalım. Bunu açıyorsunuz. Bu buraya bağlanıyor. Buradan eğlenceye tıklayacağım bakalım. Eğlenceye tıklıyorum. Yani şöyle Marvel kategorisi diye bir şey var. Oha, çok iyi değil mi? Marvel'ın bütün filmlerini satın almışlar ve hepsini izleyebiliyorsunuz. Hepsini. Infinity War'u bile izleyebiliyorsunuz şu anda tekrar. Bakın orada Ant-Man ve Wasp da var. Mesela ben Ant-Man ve Wasp'ı izlememiştim. Onu izleyeceğim büyük ihtimalle. Buna gerçekten 10 puan veriyorum. 10 puan. Ve sadece bunlar değil. Bunlar gibi bir sürü film var. Evet, anlatacak galiba daha çok bir şey kalmadı. Ve şuraya bir kit koymuşlar. Bu neymiş bakalım. Son olarak bu kaldı herhalde bahsetmediğimiz. Daha bir şey kalmış olmaması lazım. Çünkü bir sürü şeyden bahsettik. Vay. Ama Gerbi çok iyi bir kulaklık. Bilmiyorum. Bir tane güzel bir kulaklık verdiler. Mesela taktım, dünya ile ilişkim kalmadı şu anda. Eğer bir kulaklığı taktığınızda böyle kafa kulaklığını, dünya ile ilişkiniz kesiliyorsa iyi bir kulaklıktır. İşte burada küçük bir havalandırma var. Onu açıyorsunuz, hava geliyor falan. Yani genel olarak böyle. First class uçmak güzel tabii. Şimdi uçuşumu finalde değerlendirmek istiyorum. Size genel olarak her şeyini tanıttım. Bundan sonra keyifli çıkaracağım. Bakalım finalde diyeceğim ki buna değer veya değmez. Bu uçağın fiyatı 5 gün öncesinden alınmasıyla birlikte 15.500 lira. İstanbul Sabiha Gökçen'den Dubai'ye. 15.000 liraya bu kadar şey değer mi acaba? Yolculuğumuzun sonunda söyleyeceğim. Şimdi sadece keyfini çıkaracağım. O zaman hadi. Daha ne yapalım? Açıl. Description of it. So we have the prawn and guacamole tart. We have the truffle arancina. Yani yemekler hakkında havalı şeyler söyledi ama çok anlamadım. Porsiyonların küçük olmasını anlarım. Tadımlık. Çatal niye küçük? Çatal niye parmağım kadar? Deneyelim. Yok. Güzel ama ne olduğunu anlamadım. İlginç. Tatlımıza bakalım. Kanepe diye getirdiler bunları. Kanepe bunlar. Bu. Aynen. Ben bunu tatlı sandım. Bunun ne olduğunu anlamadım. Son olarak üçüncüye bakalım. Şunu da hiç sevmem. Süs olarak koyarlar ama yemem. Sevmem çünkü. Ne o? Aa, bu tatlı. Bu güzel. Bu çok güzel. Bu bayağı güzel. Bunu sevdim. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen altında ananas var. Üstünde et var. Ne alaka? Bilmiyorum. Üçüne değerlendirmem 6-7 puan. Yani masa bayağı dolu gözüküyor. Ama daha yemek gelmedi. GoPro moduna geçtim çünkü kameramız öldü. Gücü bitti kameranın. Gücü bitmedi de doldu yani. Bataryalar bitti, SD kart doldu ve anlatacak pek bir şey de kalmadı. Tadını çıkaracağım ve finale yetecek kadar gücü var. Videonun finaline yetecek kadar gücü var. O yüzden GoPro ile devam edeceğiz. Genelde çok sevmediğim tarzda bir yemek yönümü çünkü çok sulu gözüktü bana. Aslında bu bir tavuk yemeği. Bakalım nasılmış. Gene maydanozlarımız, gene görsellerimiz. Kısacası buna tavuk ve patates diyebiliriz. Neyse onu söylüyorum videonun başından beri. Bir şeyi sevdiysem sevdim, sevmediysem sevmedim diyorum. Nasıl olur bilmiyorum ama bu benim hayatımda yediğim en iyi tavuk. Nedenini bilmiyorum. Gerçekten çok ilginç. Hayatımda yiyeceğim en iyi tavuğu böyle bir yerde yiyeceğim aklıma gelmez. Ama güzeldi yani. 10 üzerinden 9,5 veriyorum bu tavuğa. Daha üstü çıkamaz diye düşünüyorum. Ve şu anda arkadaşlar aç değilim. Yemek yedim, arada yemek yedim, arada gittim. Leblebilerden yedim. Yedikçe yedim yani ve aç değilim. Aç olmama rağmen çok güzel geldi. Şeyi merak ettim. Acaba tuvaletleri nasıl? O yüzden gelin bir tuvalete bakalım. Bir de burada kalıyorum işte. Bu kadar yer. Diğer yerler boş gibi. Yani birkaç tane first class yolcusu oluyor zaten genelde. Yani. Tuvaletin pek bir farkı yok. Türk Hava Yolları'nın tuvaleti gibi yani klasik. Bir özelliği yok. Artı diyebileceğim bir şey yok. Hatta Türk Hava Yolları'nın tuvaleti daha güzel dizaynlı ve daha hoş diyebilirim. Yine de bir tuvaletimi yapmam lazım. Siz bakmayın.
Mango cheesecake. Hayatımda ilk defa böyle bir cheesecake duydum. Deneyelim. Normal cheesecake'ten pek bir fark yok. Aynen. Tatlıya iyi puan veriyorum. Tam uyumak için kapatıyordum, havlu geldi bir anda. Bir de Godiva'dan bir çikolata verdiler. Godiva çikolatalı güzel. Evet. Şimdi uyuyacağım. Bu arada bir detay fark ettim uyumadan önce, size de göstereyim. Ama çok iyi değil mi ya? Abi tavanı yıldız gibi yapmışlar. Burada yıldız var mı? Dışarıda yıldız yok, burada var. Bu nasıl bir satış taktiği ya? Şumumuzun sonuna geldik. Birazdan ineceğiz. İnince size neler hissettiğimi anlatacağım. Hadi gidelim. Evet, 5 saatlik uçak yolculuğu bitti. Havalimanındayız şimdi. Buradan çıkıp otelimize geçeceğiz. Otelde uçuşu özetleyeceğim. Yani bu paraya değer mi değmez mi söyleyeceğim. Hadi otelimize gidelim. Ay. Sen ne diyorsun? Otele. Hadi gel hadi. Yavaş kapat, yavaş. Şimdi kapı kolunu falan kırarsın. Kapanmadı. Başımıza bela alırız. Evet. First class'la uçmak nasıldı? Ya kısaca şöyle özetleyebilirim first class'la uçmayı. Bayağı rahattı, eğlenceliydi. Bu kadar. Yani lezzetli yemekler yiyorsunuz, eğlenceli geliyorsunuz, rahat geliyorsunuz falan filan ama bu kadar yani. Şimdi hızlı geçiş olayları falan filan var gördüğüm ama onu business aldığınızda da yaşıyorsunuz. Türk Hava Yolları'nda veya güzel bir uçakta. Yani tek özelliği güzel yatağı, yemekleri, sınırsız yiyeceği falan filan ama bir uçuşta en fazla ne kadar yemek yiyebilirsiniz ki zaten? Öyle bir şey de var şimdi, anladınız mı? Yani şu elmaya maksimum verebileceğiniz para 10 lira olmalı. Gidip bu elmaya 1000 lira verirseniz bunun anlamı kalmaz ki. O yüzden bence first class uçtuğumuz uçuş 15.000 liraydı. Bu uçuşun normal fiyatı 3.000 lira. Yani 5 katı kadar fiyat para veriyorsunuz. Ve aradaki 12.000 lira hiçbir şekilde karşılanamaz bir şey. O yüzden ben buna şey diyorum, yani gereksiz. Ama hayatınızda bir kere merak ediyorsanız denemelik bir bilet bulursanız gitmenizi öneriyorum. Onun dışında kesinlikle uzak durun. Hayır, yapmayın, gerek yok. Business class'ı okey. Business class alın, uçarsınız, güzel rahat edersiniz, hızlı geçersiniz falan ama first class yani bu uçuş için en azından güzel değildi. Bu uçuşta first class fiyat performans olarak benim için kötüydü. Her şeyi beğendim fakat para oranıyla tutmadı. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizi bilgilendirmek için böyle bir video yaptım. Daha çok bu tarzda merak edip de çok pahalı olduğu için deneyemediğiniz şeyleri yorumlara yazın. Ben deneyeyim size. Gerçekten denenmesi gerekiyor mu yoksa gereksiz şeyler mi? Bunu söyleyeyim. Aşağıdan yorumlara yazın ve burada çıkan videoya tıklayarak videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Evet. Dünyanın en kötü elma ısırışını yaptım ya. Canım acıdı yani. Buradan şunu anlayabiliriz. Hiçbir zaman diş macun reklamlarında oynayamayacağım. çünkü onlarda hep elma ısırırlar ya güzel. Bak bir daha deneyeyim. Ne olmadı bak, yamuk yumuk soruyorum. First class'a layık değilim. Ben gidiyorum.